Primeiru-Ministru hatete governu sei hein dezeñu molok kontinua reabilita Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Hafoin reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, jornalista husu Primeiru-Ministru kona-ba konstrusaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'ebé mak to'o daudaun ne'e seidauk la'o, maibé xefe governu hateten governu sei haree didi'ak molok kontinua konstrusaun ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Agora ne'e, ha'u hein hela dezeñu husi ministériu ne'e. Dezeñu, aprova tiha dezeñu, osan hira. Oh, ida-ne'e. La'ós hakarak halo buat furak tebetebes ida, aviaun tama, loron ida, tama ida, sai ida, ita halo buat ida ke gasta osan de'it. Tanba ne'e mak sei halo. Mas governu aban ne'e eleisaun ona ka? Seidauk. Ne'ebé, buat ne'e ami taka ho ida-ne'e. Haree didi'ak, ida-ne'e, badak oan hela nune'e. Uma sira-ne'e maka wau. Tanba, imi bá karik RAEOA, haree aeroportu, buat ida imi malani rai ne'e, ita la sai husi aviaun, ita tama de'it buat ne'e, tama ne'e. Rua, milhões, la funsiona. La funsiona. Milhões, eh? Mas la funsiona. Oi, ita para aviaun, para tiha Ataúro nia sorin ne'e, mak ita la'o de'it mai. Maibé buat ne'e la funsiona. Hodi evita buat sira-ne'e hotu mak ita dehan, halo di'ak, haree didi'ak. Antes ne'e, iha loron 29 fulan Maiu tinan 2023, governu anteriór asina ona kontratu reabilitasaun no espansaun ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ho responsavel kompañia manán-na'in husi Indonézia. Aleinde ne'e, asina mós ho kompañia konsórsiu husi Japaun ne'ebé sei responsabiliza ba konstrusaun terminál pasajeiru nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.